Ni thaizing nunphung le zatlang zarhpini kan nunphung sunsak ni ah Pathian bia nan hmaika ah chim kho dingin damnak a ka pe i hi bangin kan dihlak hmunkhat te ah amah biakinn thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat um ko seh. Kan dihlak ruahṭi ding i ka thimmi Baibal ka vun rel hmasa lai. Korin cakuat pakhatnak a ngan pakua a hme 19 in 23 tiang hi a si lai. Korin kuat khat a ngan pakua a hme 19 in 23. Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantukin ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei i a dermi hna sinah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantukin anmah bantuk i a dermi ah kaa cang. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mikip sinah an sining paoh in ka um ve. Hi vialte hi Hi vialte hitiin ka tuah cu thawngṭha ruangah khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh nakhnga ding caah ka duh caah a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah tharin thlua kan chuahpiak ko seh. Zeidang hlan ah lawmhnak bia vun chim hmasa ka duh. Nizan ah sunglawi taktak in kan nunphung sunlawihnak, sunsaknak, thopuai tiah kan ti i nunphung le zatlang committee hruainak in kan tuah i kan nu le kan pa Khrihfabu i u le nau hawi le kom tampi nan chuak i sunglawi taktak in caan kan hmang. A re theimi nunphung le zatlang committee kan hruaitu vialte cungah lunglawmhnak keimah pumpak zongin vun langhter ka duh. Cun nizan i kan program tlam a tlin khawh nakhnga ding caah ministry kip committee kip nunphung le zatlang nih bawmh an in hal hna i ei le din in siseh kan laam le kan hlasak le kan program a dihlak lentecelhnak in siseh tlamtling tein nanmah le nan zawn cio ṭuanvo nan rak laknak thawngin dawh taktak le sullam ngei in nizan caan kan hman khawhmi kha si. Bawipa nih thluachuah za he lam in hruai cio hna seh law hmailei zongah hi bantuk tein lungrual tein Khrihfabu ah cawlcangh khawh i zuam cio hna usih ti kha lunglawmhnak chim pah in vun in sawm kaan duhmi hna a si. Nihin ah hin tlang ka tarmi hi biahalnak in ka tar i nanmah le nanmah zong biahalnak nan i tuah cio ṭheo lai tiah ka ruah. Kan vun chim lai i a donghnak ah bia kan fun khawh a si si ahcun biahalnak in maw kan donghter lai asiloah zeitin in dah kan donghter ning a si lai ti kha lungsau deuh tein hngah khawh vun i zuam dingah kaan sawm hna. Biahalnak question mark cu ka tuah. Thawngṭha maw nunphung tiah ka ti. Hihi biahalnak in ka thawk caah hi biahalnak ka tuah caah hin nanmah le nanmah biahalnak nan i tuah ve i nan vun leh ding a si men lai tiah ka ruahmi cu ani thaizing ah hin thawngṭha maw nunphung tiin pakhat chingchang i thim u tiah a kan fial ko lo maw tiah a ruatmi nan um men lai. I cucu ka chim duhmi si dih lem loin. A biahalnak te question mark ka tuahmi tu kha vun i ruah dingah sawm kaan duhmi hna a si. Thonghnih le kum 12 ah khan PhD ka kai i a donghnak kum i ca ṭial ding dissertation ṭial dingah research ka rak tuah i ICBC zongah hin ka rak lut. Laimi Khrihfabu buruk ah ka lut i kan research tuah ning i phung an kan serpiak ning in kum thum a lonh hnu ahcun kha kan tuahnak kong kha a Khrihfabu min zong a minung zong chim khawh a si cang ti si. Cu hlan kha cu ka cauk chung zongah ka langhter lo. ICBC ah ka lut. Cun Indiana ah hin Falam Khrihfabu zongah ka lut. Cun a dangdang zongah ka lut i Dallas lei Texas lei zongah khin Khrihfabu ka lut i biahalnak ka rak tuahmi pakhat aa telmi cu Laimi Khrihfabu nih ram thumnak kan phanh hnu ah hin kan nunphung hi kan kilven a herh maw? Cu nunphung kilvennak ah cun Khrihfabu hi zeitindah ṭuanvo a ngeih timi hi ka rak halmi a si. Mi tam deuh nih an ka lehmi cu kan nunphung cu kan kilven a hau bak. Kan dirkamh a hau bak ti a si. I cucaah cun biahalnak a dang a ummi cu thawngṭha maw nunphung zeidah naa thim hnga tiah biahalnak um sehlaw zeitindah kan leh hnga timi biahalnak hi si. Thim ding khi va si sehlaw zeidah naa thim hnga? Thawngṭha maw naa thim lai asiloah nunphung dah? Cu bantuk i thim ding phun cu tah a si maw si lo ti khi ni thaizing ah vun i ruah ding ah sawm kaan duhmi hna a si. Kan Khrihfabu constitution i dal hnihnak i palinak ah kan ngeihmi cu tunai hla kan sakmi zong kha hlaphuahtu nih hin kan constitution kha a vun zohmi si tiah ka ruah. Kan nunphung ca le holh, bia le hla kilven, tharchuah le ṭhanchoter hi Khrihfabu pi kan i tinhmi kan constitution a ummi si. I cu ti si ahcun zeitindah kan nunphung le kan ca le kan holh le kan bia le kan hla hna hi kan kilven lai ti hi ruah ding cu a si. Ram thumnak ah kan um, ram ṭhangcho ah kan um, miphun ngan lakah kan um, nunphung a ṭhawng tukmi lakah kan um tikah kan nunphung hi zeitindah kan kilven lai ti hi ruah lo awk a ṭha lomi cu si. Asiloah hnabei dong in a zeiti paoh in va si ko seh tiin maw kan um lai ti a um. America ah 1960 70s hrawnghrang ah hin scholars pawl nih ruahnak an rak chuah i sociologist pawl nih an chimmi pakhat cu America cu melting pot tiah an ti i phundang kan chim ahcun vawleicung khuazakip i miphun kip kan i cawhnak nunphung kip aa cawhnak holh phun zakip aa cawhnak a si caah hi America society pi hi cu um chung i zei paoh te kan sanh dih i sa zong ti vei ah thing thinghnah zong a zei zong te kha kan senh dih i kan chuan thluahmah mi bantuk aa cawh hrup in khua a sami kan si tiah an ti. Cu nih a hei chim duhmi cu America na phak hnu ahcun na nunphung kha heh tiah kilven le tlaih le na nunphung kong ah khan buai tuk lem hlah. Zapi sin hin i cawh ve ko law mah cucu melting pot chungah cun aa sersiammi kha va um te ko lai ma cu tu cu bawh ko ti khi a tlangpi cun an chim duhmi si. Cucu tah kan nih kan dirhmun le kan duhmi si maw si lo ti hi nihin bantuk nunphung le zatlang ni ah hin ruah dingah sawm kan duhmi hna si. Ti si ahcun thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah thawngṭha zeidah a si ti hi tawi tein a sullam te vun zoh ta hmanh usih law. Thawngṭha kan timi cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha vailam cungah thihnak a inter i cu Fapa Jesuh Khrih vailam a thihnak thawngin a kan khamhnak le a kan dawtnak hmanthlak a si. Cucu Baibal nih a kan chim i a fiang ngaingaimi a si. Johan thawngṭha ngan pathum he 16 Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. I cu thawngṭha cu a man a sung tukmi, amah Khrih thisen thawngin kan hmuhmi Pathian laksawng, amah vel thawngin kan hmuhmi si ti kha Efesa cakuat 2:8 chungah a kan chimh. Cucaah cun Paul nih a timi cu zumtu cu a man in cawkmi nan si tiah a kan ti. Korin kuat khat 7:23 chungah. I cu thawngṭha cu Rom 1:16 chungah cun Paul nih ka zahpi lo. Khuazei ka ka kalnak poah hi thawngṭha hi fek tein kaa tlaih lai i hi thawngṭha hi ka kilven lai i hi thawngṭha hi ka aupi lai. Hi thawngṭha hi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi pakhatnak ah ka nunnak ah ka chiah zungzal lai ti kha Paul i a dirhmun a si. Nunphung kan timi hi a sullam a kau ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw a tawinak in kan chim a si si ahcun nunphung kan timi cu mibu i kan nunning a way of life tiah kan timi kan nuncan ning, kan thilthuam aa tel, kan biaknak aa tel, kan phung le lam aa tel, kan nuncan, kan ziaza, kan ca le kan holh, kan i hruk-aih ning, kan zungthiamnak kan timi hihi kan thilthuam aa dawh tukmi ah hin kan zungthiamnak timi kan nu le hna i an zungthiamnak aa dawh tukmi a um. Cucu nunphung i a hei kan hmuhsakmi kan nunning, kan way of life kan timi hi a si. I cu nunphung cu hlathlaitu pawl nih hin an hlathlai tikah pakhat an chuahpimi cu nunphung hi zei bantuk hmun nunphung hmanh a hmunmi a um lo tiah an ti. Nunphung cu aa thleng lengmangmi a si ti hi a si. Mirang holh van i hlan ta usilaw culture is dynamic tiah an ti. Cucaah cun nihin ah hin i zoh hna hmanh usilaw hlan lio kan pipu hna i beer an rak i kaih i lupawng an i ponh i puan an rak i aih ning le nihin i kan i hruk aih ning hi aa khat hrimhrim lo. Nunphung cu a ṭhangchomi a si, aa thlengmi a si, dynamic a si, a nungmi a si. Puan kan i ei ning zong hi tu ah hin hiti keimah bantuk aa eh na, hiti a siar lei aa bat na, a ṭem i aa ṭem na ti bantuk kan si. Nunphung kan timi hi aa thleng lengmangmi a si. Cu aa thleng lengmangmi, a ṭhangchomi, a nungmi nunphung le atu i Jesuh Khrih thawngṭha tiah kan timi hi hitihin an kalṭi tikah asilole kan zohṭi hna tikah hin nihin ah thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah pakhat chingchang kha kan i thim lai ti hi ka ti duhnak a si lo. A thawngṭha hi Paul nih ka zahpi lo a ti, thawngṭha hi pakhatnak ah ka chiah tiah a ti caah nunphung kha zei ah kan rel lai lo i nunphung kha kan daithlanh lai tiah ka tinak a si lo. I sihmanhsehlaw cu biahalnak cu zeitindah nang le kei nih kan ruah ve ti hi vun in sawm kaan duhmi hna a si. 1950 hrawnghrang ah hin America i theologian minthang a simi H. Richard Niebuhr timi pa nih hin cauk pakhat a rak ṭial i nihin ni tiang zong ah hin Bible sianginn kainak paohpaoh ah rel lengmangmi cauk a si. Classic Christ and Culture tiah a ti. Khrih le nunphung tiah a ti i cu ahcun Christ Jesuh Khrih silole thawngṭha le nunphung an i pehtlaih ning hi hmanthlak panga in a langhtermi um. Tawi tein ka vun langhter hmanh lai. A pakhatnak hmanthlak cu Christ against culture tiah a ti. Thawngṭha cu vawlei nunphung he aa kalhmi a si timi hmanthlak a langhter. Hi vawlei he aa pehtlaimi paohpaoh cu a thurhnawmmi a si, sualnak thil a si caah Khrihfa cu vawlei he kan i cawh awk a si lo timi hmanthlak silole cu ti mit cun nunphung le thawngṭha a cuanmi hi an um tiah a ti. Hi ruahnak hi hlan kan missionary pawl nih tlaihtleng ah an rak i tlaih ngaingaimi le an hman ngaingaimi a si. Cucaah cun kanmah kan ram zong ah hin missionary pawl an ra i Khrih thawngṭha, Khrihfa phung tiah an timi kha an kan chim i cuticun kan pi kan pu hna kha Thawngṭha cu an cohlan tikah Lai phung in Khrihfa phung ah aa ṭhial tiah an ti i an min zong mi tampi cu an rak thlen hna. Khrihfa min an pek hna. Mah hihi ruahnak hi Christ Against Culture timi thawngṭha cu nunphung he aa kalhmi a si. Khrihfa cu hi vawlei nih a ngeihmi nunphung le vawlei thil he hin kan i ṭhen awk a si. Kan i cawhhrup awk a si lo timi ruahnak a si. A pahnihnak hmanthlak cu Christ of Culture tiah a ti i nunphung cu Pathian pekmi a si. Jesuh Khrih amah hrimhrim zong kha Judah nunphung chungah a chuak i a ṭhangmi a si. Hi ruahnak aa tlaihmi pawl hi Niebuhr nih a timi hna cu nunphung Khrihfa tiah a ti hna i culture Christian tiah a ti hna i annih cu nunphung a ṭhatnak cun vawlei ṭhanchonak kha biapi ah an chiah caah thawngṭha kha hi pawl nih hin duhsah tein an filter a ti. Phundang kan chim ahcun nunphung le ṭhanchonak le vawlei thil kong kha biapi ah an chiah tikah thawngṭha kha an daithlanh tiah a ti. Pathumnak cu Christ above culture tiah a ti. Nunphung cu a ṭha ko nain thawngṭha nih a remh i a ṭhanchoter a hau tiah a ti. I cucu nih hin ahin kan constitution zong hi kan i sermi a donghnak te ṭhanchoter timi a hei chim duhnak zong kha si kho men. Phundang cun nunphung cu thawngṭha tangah a um tinak a si. Hi ruahnak aa tlaihmi nih hin biaknak kha sang tuk ah an vun thlir ve i nunphung cungah khan fak deuh in nawlngeihnak an hman tawn tikah a donghnak ahcun nunphung le biaknak kha cawhhrup tuk in a kal i thawngṭha hi zeidah a si, nunphung hi tah zeidah a si timi zong khi ṭhen awk ṭhalo bantukin a um tikah laklawhnak a um tawn ti si. A palinak cu Christ and culture in paradox tiah a ti i nunphung cu a ṭha ko nain sualnak nih a mui a chiatter. I cucaah cun thawngṭha le nunphung cu an i dang ko nain ṭhen awk ṭha loin aa tlaimi an si. Cucaah thawngṭha nih hin nunphung a chiami kha a hloh i a ṭhami kha aa lak a hau tiah an ti. A panganak hmanthlak cu Christ the transformer of culture tiah a ti. Nunphung cu a ṭha ko nain sualnak nih a thurter. Cucaah thawngṭha nih nunphung cu Pathian sunparnak caah a remh i a ṭhanchoter a herh tiah a ti. Ka zawn a vun langhter ka duhmi cu nihin ah thawngṭha le nunphung asilole kan nunphung sunsaknak tiah kan timi le nunphung kilvennak tiah kan ti tikah hin cu thawngṭha he kan zohṭi tikah zeitindah nihin ah hin kar kan hlan lai i zeitindah Khrihfabu nih hin zeitindah kan miphun nih hin cu thawngṭha le nunphung an i pehtlaihnak cu kan nunnak ah sullam kan ngeihter lai ti hi kan ruah dingah sawm kan duhmi hna cu si. Bible kan relmi kan zoh a si si ahcun Paul nih a timi cu thawngṭha cu mi vialte sinah ka phuan khawh nakhnga Judah mi sin ka um tikah Judah mi bantukin ka nung. Jentail mi sin ka um tikah anmah Jentail mi bantukin ka nung tiah a ti. Hihi phundang in kan chim a si si ahcun missionary mission rianṭuannak i tlaihtleng pakhat mission theology kan timi ah aa telmi a si. Missionary nih mission rianṭuan tik i thlah an si tikah tahchunhnak ah Africa ram ah an va kal tikah Asia ram ah an rak kal tikah hmasa bik i an zohmi cu an nunphung kha an zoh i cu an nunphung chungah cun zei hi dah thawngṭha phuannak ding ca i hmunhma le a remmi a si timi kha an zoh i Tahchunhnak ah Kawlram i missionary a rak phan hmasami Adoniram Judson 1800 kum 33 i a rak phanh lio ah hin a phanh ka in kum thum chung hi Kawl ca a rak cawng. Kawl holh, Kawl ca a rak cawng. Cucaah cun hika zawn i ca le holh kan timi hi a si. A ruang cu Kawlram mi hna sinah khan Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha phuan khawhnak ding caah an ca le an holh kha a thiam lo ahcun a si kho lo ti kha fiang tuk in a hngalh tikah Judson nih cun Kawl ca cu a cawn i Kawl holh zong kha a cawn i cuticun Kawlram i Kawl miphun i ca le holh zong kha a hun ṭhanchoter i upa deuh nih cun hika ah hin kan hngalh dihmi si Kawlram ah guide the guide dictionary timi mi tampi nih kan hmanmi dictionary cauk nganpi zong a rak chuah i cun atu i Kawl Bible kan timi zong khi Judson nih a rak lehmi a si i hihi mission rian ṭuan tikah mission strategy hmanmi nunphung a ummi kha zeitindah kan hman thiam lai ti kha si. Paul nih hin Judah mi hna sin i ka um tikah anmah bantukin ka um. Gentile mi hna sin i ka um tikah anmah bantukin ka um i cuti ka tuahnak le cuti ka umnak cu thawngṭha kha an sinah ka phuan khawhnak hnga ding caah le thawngṭha kha an sinah an chungah lut lakin ka chim khawhnak hnga ding caah a si ti a si. Biahalnak a ummi cu nihin ah hin kan nunphung hi zeitindah kan kilven lai? Kan nunphung kilven ding cu a fiangmi a si. Cun nihin ah kan nunphung kan kilven lai kan ti tikah kan nunphung lakah hin zei bantuk hi dah kan kilven lai? Kan holh maw? Kan ca maw? Kan thilthuam maw? Kan puai le kan laam maw? Asilole kan i ṭhitumnak phung maw? Kan nunphung kilvennak ahhin Khrihfabu i kan ṭuanvo hi tah zeidah a si, zei vial dah a si ti hi biahalnak kan ngeih dingah a biapi rua tiah ka ruah. Khrihfabu nih hin biapi ah kan chiah awk a si ko rua tiah ka ruahmi cu thawngṭha biatak thawngṭha biatak hi kan fale hna kan mino hna an nun ah Thawngṭha biatak hi kan fale hna, kan mino hna an nun ah hin lut lakin kan chim, kan phuan, kan cawnpiak hna hi a biapi ngaingai ko rua ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun nihin ah hin thawngṭha maw nunphung tiah question mark in ka tuah tikah kha thawngṭha le nunphung lakah khan pakhat chingchang kha kan i thim lai ti kha ka ti duhnak a si lo. Zei hi dah pakhatnak ah kan chiah lai i zei hi dah biapi deuh ah kan chiah lai ti hi nihin ah chim ka duhmi a si. Caan tampi ahcun Khrihfabu kan sinak le kan miphun sinak ah hin kan i hngalh lo karah thawngṭha biataknak nakin kan miphun asilole kan nunphung asilole kan peng le kan tlang kan timi le khua le mah le hoih timi hi biapi deuh le pakhatnak ah kan chiah caan a um tawn rua tiah ka ruah. Cucaah cun nihin ah hin thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah thawngṭha hi a pakhatnak ah biapi ah kan chia i cuticun kan nunphung zong hi kan kilven le kan dirkamh hi Khrihfabu zumtu hna kan ṭuanvo a si ko lo maw ti hi chim ka duhmi si. Hiti pumpak sin le naihniam deuh sin ahcun ka chim tawnmi a um i kan hawile a simi hna kanmah hlan i kum 50 kum 70 ah a rak phan cangmi hna Korea pawl, Tuluk pawl, Vietnam pawl he kan i kom i kan ṭhut kan dirṭi tikah siaherh ngai an kan chimh tawnmi nihin nihin i ka chimmi hi a ka ruahter ngai vemi a si. Annih nih an timi cu nan Khrihfabu a hmunh ding, a feh ding le nan fale mino hna nan tlaih khawh hna ding ahcun thawngṭha hi pakhatnak ah nan chiah a hau tiah an ti. Kanmah kan rak phanh ka kan nunphung kan ti kanmah te lawng in Mirang nih ethnic enclave tiah an ti i kanmah miphun lawng kanmah te lawng hi kanmah khor chungah kanmah kawm kan i ser i khua kan rak sak tikah cu chungah cun nu le pa le upa first generation kan timi nih hin second generation pawl kha kan hruai hna i kan uk hna i Khrihfabu chungah kan mino pawl kha a leng ah le nunphung nganpi miphun nganpi lakah an va tlonlen khua an va sak tikah kanmah sinah hin an i tlumtla ṭung lo i cun kannih nih hin thawngṭha kha biapi ah kan rak chia lo i pakhatnak ah kan rak chia lo i kanmah miphun humhimnak le nunphung kilvennak kha biapi ah kan chiah tikah kan fale mino hna tampi hi Khrihfabu in an tlau tiah an ti. Cucu cauk zong an ṭial i silent exodus tiah an ti i dai tein Khrihfabu chungin a chuakmi mino tampi kan hawikom miphun Tuluk le Korea pawl nih hin an rak ton cangmi a um. I cucaah cun nihin ah hin Khrih thawngṭha biatak hi pakhatnak ah kan chia i cu thawngṭha biatak cu kan fanu le fapa le hna sinah fel te i kan chimh kan cawnpiak hna a si ahcun kan nunphung kilvennak kan miphun dirkamhnak le kilvennak hi kan tuah khawh dingmi a si ko lo maw ti hi vun ruah ding ah sawm kaan duhmi hna a si. Kan nunphung lakah hin zeidah kan kilven lai timi hi atu hi kan thilthuam le zeidang kan phung kan lam ti bantuk hi chim hau lo bantuk a si. Khrihfabu ah hin zei kan ti lai kan i ceih tawnmi le Laimi nih kan i buaipi tawnmi cu kan fale hna mino hna Pathian biatak kan chimh kan cawnpiak hna tikah zeitindah kan cawnpiak hna lai timi biahalnak a si. 2022 ah khan CE department i rian kan ṭuanṭi lio ah workshop kan rak tuah. Cu i kan rak i ceihmi cu kan fale pawl an sining kan zoh. Tangcheu kindergarten an kai, high school an kai tiangah Sunday school classroom ah zarhpi fatin te cawnpiak an si tikah Laiholh i cawnpiakmi kha zakhat a 50 a thei lomi an tam tuk. Pathian biatak chimh ding ah khan an lungfiang lak i Laiholh chimh ding ah hin kan fale nih hin Laiholh an chuahkehnak nu le pa holh hi a thiam lomi an tam ngaingai. Cu tikah cun zei paoh si hmanh ah thawngṭha biatak hi an chungah a luh khawh i an nun ah hin thlaici bantukin a keuh khawh ding ahcun an lung a fianmi holh hi cu kan hman a hau ko ti kha kan rak ti. Mirang holh telh ding in Mirang holh hman ding hi khi zei kan ti lai official bantukin Sunday school ah hin 2022 thawk in khan rak hman a si. I cuti ka ti tikah Khrihfabu nih hin Laiholh kan hmang lai lo ti kha si loin Sunday school zongah Laiholh kan hmang lai lo ti, lo ti kha si loin kan fale nih an thiammi an theihmi holh phundang in kan chim ahcun hika i kan fale a chuak i a ṭhangmi hi annih i an nunphung nunphung chungah aa tel kan timi cu holh a si caah annih an nunphung cu an holh ah hin mirang holh kha si. Cucaah cun cu thawngṭha cu an nunnak ah thlaici kan tuh khawhnak hnga ding caah anmah i an i fianmi holh hi kan hman a hau ko, kan telh a hau ko tiah ti si i cuticun a si khawh chungin Pathian biatak chimh cawnpiaknak ding caah Mirang holh hi telh a si. Nu le pa cheukhat lungtling lomi nan um ko lai, a fiang ko. I sihmanhsehlaw hika zawn ah hin cu nunphung kilvennak ah cun Khrihfabu ṭuanvo kan ti tikah Khrihfabu chungah hin tahchunhnak ah mino Sunday school kan timi i an ṭuanvo hi zeizat dah a si? A ṭhen khin ṭhen siseh law kan fale hna nih cu nunphung kilvennak ding caah cu kan holh cu an thiam khawhnak hnga ding caah ṭuanvo a ngeimi hi nu le pa inn i nu le pa kan si deuh hnga lo maw ti hi chim zong chim tawn lengmang mi si. Cucaah cun kan nunphung kilvennak ding caah hin inn ah nu le pa hi ṭuanvo nganpi kan ngei i Khrihfabu he kan i bawmh i Khrihfabu he thazaang kan chuahṭi si si ahcun cucu kan nunphung kilvennak caah a si ti hi vun chim ka duhmi si. Thawngṭha hi pakhatnak ah kan chiah i Cuticun kan nunphung kilven ding hi kan i zuam a si si ahcun a pahnih in kan kemh khawh lai ti hi nihin ah chim ka duhmi si. Ka bia ka vun funter hmanh lai. Deuteronomy a ngan paruk chungah khin Moses nih a miphun Israel mi hna sinah bia a cahmi hna cu Israel mi Bawipa hi pakhat lawnglawng a si. Cu Pathian pakhat lawnglawng a simi cu na nunnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai tiah a ti. Cu Pathian pakhat lawng a si timi cu na fanu na fapale hna sinah na chimh na cawnpiak hna lai tiah a ti. Joshua ngan 24 a hme 14 hleinga kan zoh sisi ahcun Joshua nih a donghnak ah a miphun hna sinah bia a cahmi hna cu tiva khat lei ral i pupa nan pupa hna an biakmi Pathian maw asilole hi Amor mi hna i an biakmi Pathian dah nan biak lai? Nihin ah i thim u. Sihmanhsehlaw kei le ka innchungkhar nih cun Pathian kha kan biak lai tiah a ti. Jesuh Khrih zong nih a timi cu Matthai paruk chungah khin zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ah cheu law thil dang vialte zong hi aan pek ko hna lai tiah a ti. I cucaah cun nihin ah thawngṭha maw nunphung dah tiah kan ti tikah pakhat chingchang i thim kha si loin a pahnih i kan kalpi khawhnak hnga ding caah kan nunphung kan kilven a herh tluk in thawngṭha hi pakhatnak ah kan chiah a biapi. Kan nunphung kan thlau lonak ding ca le kan kilven khawhnak hnga ding caah asilole nunphung hi kan thilthuam siseh, kan holh le siseh, kan ca siseh, kan humhim i kan kilven kan kilven duh a si si ahcun kan fale sinah hin Pathian biatak chim phuan kha pakhatnak ah kan chiah a biapi ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Thawngṭha fek tein kan i tlaih lai i kan fale sinah kan chim kan phuan a si si ahcun kan nunphung kilvennak le hi thawngṭha a pahnih in hin tlaih khawh ding a si. Khakha a pakhatnak le a pahnihnak kha a hnumai kan thlen a si si ahcun Khrihfabu zeican dah kan nguh lai timi ah hin biahalnak nganpi um kho. Thawngṭha hi zeican dah kan i tlaih khawh lai ti hi biahalnak nganpi a um khawh caah cucu nihin ah thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah thawngṭha pakhatnak ah chia hna usih. Kan nunphung kilvennak ding caah thawngṭha hi a kan bawmtu siseh ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh.